Kan caan zanlei suimilam 2 kan phan dengmang cang i Dr. Lian Mung Sakhong hi a program a tam ngai. Hika zanlei suimilam 4 ah Khrihfabu nih thlacamnak le zanriah ṭunṭinak program zong chungkhar in an ngei. Mah hnu ah khan penglek tlang biaruahnak, cu hnu ah thaizing le khuatlawnnak zong khi a si i cucaah cun hi tluk in caan ngei lomi chungte khan caan te a kan pek i kan i lawm ngaingai. Amah cungah siseh, cun a rami nan dihlak cungah khin kan i lawm i i thawk ko usih law te i thawk ko usih law a hmasa bik ah khan amah nih vei kha a tawite atu hrawng i sining te kha a vun chimh lai i mah hnu ah khan nanmah lei in hal duhmi, theih duhmi tu kha tam deuh tein caan vun hman u sih law cu nanmah lei nih theih duhmi te kha Dr. Lian Mung Sakhong nih a vun lehnak ah siseh law atu hrawng te ah kan ram pumpi nih kan duhmi cu Kawlholh vun hlan ta u sih law Ngin Chian Yi Cu Ngin Chian Yi hmuh khawhnak hnga hi kumpi kum nga chung te ah a biatak tein an cawl an canghmi te kan zapi te nih kan theih i atu ah political dialogue chungah khin lut a si cang. Mah political dialogue chungah hin hi Dr. Lian Mung Sakhong hi chungṭuan bak si. I chungṭuan bak a si i kan miphun ca tiang lawng manh si loin khi tlangcungmi kan dihlak nih kan i bochanmi kan pa dirhmun te a si i hi bantuk tein kan sinah a vun phan Khrihfabu te caan hman tikah kan van a ṭha ngaingai i cucaah cun nanmah sin tu ah khan caan tampi vun poi ko selaw i thlacamnak zong kan tuah lem lai lo i kanmah le zong cuti cutin kha kha kan ti lem lai lo i a hmasa bik ah Dr. Lian Mung Sakho nih khan atu hrawng i present situation te kha a tawinak te kha vun chim lai i mah nu ah khan nanmah lei in biahalnak si ko seh law te. Trade hall chungah tu bantuk in biaruahnak caan ṭha kan hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Hi atu Reverend Lian Hup Ling nih a vun chim cang bantukin tu kan ram ah kan buaipi cuahmah mi cu zeitindah daihnak kan chuahpi khawh lai timi te kha a si. Hi nan theih bantukin Kawlram chungah tlangcungmi vialte nih hriam kan i tlaih i ral kan thawhnak hi 1949 in aa thawk cang. Kan ram chungah buainak a chuah hi 1948 January thla in independence kan hmu i independence kan hmu hnu thla thum in ral a tho hi ram chungah hin. Sinain kha lio a rak tho hmasami belte kha cu communist pawl an rak si. Kanmah tlangcungmi pawl i kan thawh hi cu Karen kha a hmasa bik deuh an rak si. Hi Karen a hmasa bik deuh an rak si tikah Karen biatak te an rak thawh kha 1949 a si. Asinain Karen ral thawh kha 1949 kan ti ko nain buainak taktak a chuahnak pakhat le pakhat i thah i nawnnak meithal hman in i thah i nawnnak rak chuah hi ralpi pahnih lio khan a rak thawk cang. Kha ralpi pahnih lio khan aa thawkmi kan ram buainak hi nihin ni tiang a dai kho bal lo. Kha a dai lo caah zei kan ti lai? Hi daihnak hi a si khawh chungin i zuam cio usih timi hi zapi saduhthahmi le zapi kum saupi kan tumtahmi a si. Cun kanmah tlangcungmi lei meeting kan zoh si ahcun hi ram buainak hi hriamnam tleih in i tuk i thahmi ral ruangah a si lo. Ral hi cu zei kan ti lai biahnok nih a chuahpimi a result tu khi a si. A biahnok ngaingai, a biahrampi ngaingai hi cu politics kan timi ram uknak kong a chuakmi a si. Ram uknak kong chuak i a chuakmi si caah hi kong hi kan chim lai kan ti si ahcun independence kan hmuh hlan i kanmah Chin miphun cun a dang tlangcung miphun kan dirhmun nih tlawmpal te vun chim ta loin zei kan ti lai zeidah nihin ah phi kan chuah duh timi hi bia khi tleng lak in kan chuah kho tawn lo. Cucaah cun independence kan hmuh hlan asilole Mirang an kai hlan i kan dirhmun te kha tlawmpal te vun zoh ta hau. Hi Mirang a kai hlan ah Kawlram a ummi atu Kawlram timi mu the Union of Burma chung a ummi miphun hna kan dirhmun hi zoh ahcun kanmah le kan sining cio, kanmah le kan miphun cio, kanmah tein aa uk aa pengmi, kanmah tein te kan ti lai Mirang holh in kan chim cun independence ummi lawng te kan si ko. Asinain kha chungah khan miphun ngan deuh kan timi mu miphun ngan deuh kan ti tikah a mi an tam ca lawng kha si loin uknak lei in siangpahrang a ngei khomi pawl kha tlawmpal te a ṭhangcho deuhmi te kan ti hna. Hi kha chung kan zoh si ahcun atu Kawlram a ummi lak ah hin siangpahrang a rak ngei khomi miphun phun thum lawng an rak si. Kawl le Mon le Zakhai hi an si. Cu tikah siangpahrang an ngeih ve ve tikah siangpahrang le siangpahrang kha an i do. Siangpahrang siangpahrang kha an i do i ahodah ṭhawng deuh ahodah bei deuh tiah zei kan ti lai ralthawhnak kha tampi um. Cucu Kawlram tuanbia history cawngmi vialte nih kan theih dihmi si tampi ka chim ti lai lo. Sinan fawinak in kan chim si ahcun Mon le Kawl kha saupi an rak i tu. Ralbawi tampi an i tu. A donghnak bik ah Alongphia nih khan Mon hna i an khualipi hmanung bik atu Paku Hantawati Paku kha a rak tei. Mah hnu khan Kawlram thlanglei vialte atu Rangoon, atu i Yangon dai, Irrawaddy dai, cun atu Mawlamyine, eh, sorry, Munpine timi kha thlang vialte khi cu ngaite ti sen Mun ram lawng te rak si. Mah kha Kawl nih an lak dih. Cu hnu cun Kawl siangpahrang kan ṭhawng hoi i vei kha Arakan kha atu Zakhain pawl kha an va tuk hna. An va tuk hna i Bacing Tuakphia nih khan a tei rih hna. 1783 ah. Mah tikah mah lawng si lo Kawl khan rak ṭhawng ngaingai i atu Judea zong khi an rak tuk dih, an rak tei dih. Atu Assam zong khi an rak tuk dih, an rak tei dih. Asinain kha nih kha lio ah khan Kawl nih hin atu kanmah Chin le Kachin le mi pawl hi Chin le Kachin cun Shan an ram ah khi a rak tu i a rak tei bal lo. Shan le Kawl belte hi an i cawh caan tampi um. Sihmanhsehlaw ni kan ti lai Mirang a kai lio ah khan Mirang nih Mirang le Kawl khan an i tu i voi thum an i tu i voi thum an i tuk hnu ah a hnu bik ti kan ti lai Dipomin timi kha 1885 1885 ah an rak tuk i an rak tei. Kha 1885 an rak tuk an tei lio ah khan Kawlram kha Mirang nih an lak dih. Kha an lak lio ah khan Mon ram le Zakhain ram le atu Karen pawl an umnak Irrawaddy Daing le thlanglei vialte khi an rak lak chih. Chim duhmi cu Mirang nih khan Kawl siangpahrang he Mon le Zakhain le Karen khi a tuk i tei chih hna. Asinain kha Mirang nih Kawl siangpahrang a tuk a tei lio ah khan a tuk i a tei chih lomi cu Chin le Kachin le Shan kha kan si. Cu ruangah cun Kawl Mirang nih khan a dang tein zei kan ti lai an kan tuk. Kanmah Chin hoinak cu voi thum dang tein ral an an rak kan tuk. A voi thumnak ah kum 1896 ah khan atu Chinram timi Chinram kan ti tikah atu ah Kawlram chung ummi Chin State, Mizoram a ummi, India ummi Mizoram State le Manipur kha vialte khi Chin Hill Regulation an ti. Kanmah caah khan upadi dang tein an rak tuah. Phundang kan chim cun constitution dang tein nan tuah, dang tein nan rak kan uk. Cu ve bantuk cun Kachin caah khan upadi dang tein nan rak tuah ve. Sian ca zong kha upadi dang tein nan rak tuah. Cucaah Mirang chan vialte kha kha miphun phun thum kha Kawl he uk ṭimi kan rak si fawn lo. Mirang kai hlan an kan uk lo. Mirang chan chung vialte zong an kan uk ṭi lo. Upadi dang tein Chin Hill Regulation timi a rak um. Kachin Hill Tribe Regulation timi um. Federated Shan State Act timi a rak um. Shan State khi cu sawbua tampi an um caah mah kha atu federal phung kan timi khi nan rak cia cang hna. Pi Thawng Su Siampi an ti. Federated Shan State tin an rak uk hna. Cu tikah Mirang an tian tikah kanmah Chin le Kachin le Shan kha cu i thim awk tampi kan nei. Pakhatnak ah kanmah Mirang nih a dang tein a kan tuk i a kan tei i a kan ukpi kan si caah Mirang a kir tikah kanmah tein i uk ṭhan, i pen ṭhan i independence lak ṭhan khawh rak si. Pahnihnak ah Mirang nih kan an rak kan timi cu Kawl he independence la rih hlah u, nan fim rih lo, kanmah nih kan in uk rih hna lai i zei kan ti lai, fim kan in chim hmasa hna lai. Cun vawleicung ralpi pahnih lio ah kan Chin le Kachin le Karen nih hin Mirang kha kan rak ṭanh i Kawl pawl kha Japan he an fonh. Cucaah hi tluk nan kan ṭanhmi man hi nan dawtnak hi lei kan in cham hmasa hna lai an ti. Asinain mah khan kan pale nih khan zei kan ti le kha bia kha ṭha tein an rak ngai dih lo. A pathumnak i thim awk kan ngeihmi cu Kawl he i fonh independence lak ti kha a si. Asiloah kanmah Chin caah cun India he i fonh in independence lak ti kha si kho lak ti khawh kha si. Asinain kha karlak khan thil kha rianrang tuk in aa thleng i kan pa le kha ṭha tein khua an khang manh lo. Khuachak lei le khuathlang lei zong an i tong manh lo. I kan theihnak ah zei kan ti lai Falam Zahau bawi le vei Manipur i zei kan ti lai Thaute ah sorry Kuki Kuki an si Kuki khi Thado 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 bawitu kha an rak i tong zeitindah khua kan khan lai tiah an rak i ceih an ti. Asinain zei kong taktak an i ceih timi tuanbia a tang lo. Kan i ceih manh lo. Cu tikah a cangmi cu kanmah hika lei ummi khuachak lei vialte nih khan Kawl he kan i fonh. Khuathlang lei khan nihin ni ah India an i fonh. I kha lio ah khan cucaah cun Pinlung Sacho timi Kawlram hi zeitindah kan dirh lai timi ah khan amah dang tein independence a la khomi miphun phun thum lawnglawng nih minthut rak si. Cucaah cun kha Pinlung Sacho ah khan Chin, Kachin le Sian lawng nih min kan rak thut. Mon an thu lo, Zakhaing an thu lo, Karen an thu lo. Cun Karen nih timi Kaya pawl kha an thu lo. Asinain annih an thut lonak a reason cu aa dang. Zei ruangah ti si ahcun annih kha a voihnihnak Mirang le Kawl an ral lio ah khan Dutiah England Myanmar sipuai a dih ah khan Mindung Min le Mirang pawl kha hnatlaknak an ngei. Kha hnatlaknak an ngeihmi cu Kayapi nih khi khi baw te hna tam tuk thilri ṭha tuk tam tuk rak chuahnak si caah annih ram hi Kawl zong nih nan tu lai lo, Thailand zong nih tu lai lo, Mirang zong nih kan tu kan uk lai lo. Anmah an independence kan zapi tein zei kan ti lai kan upat piak hna lai, kan zohkhenh lai ti si. Cucaah cun Mirang chan chung vialte khi Kaya timi pawl khi Mirang kuttang an um bal lo, independent an si peng. Cu ruangah cun Pinlungsa cu an nih kha rat min thut hau lo. I chim duhmi cu kha ti ka si tikah Pinlungsa cho ruangah khan kannih Chin pawl hi Kawl he kan i fonhnak si. Kachin zong an rak fonh ve nak si. Sian zong kha an rak fonh ve nak si. Kha lio i kan rak duhmi cu kan pa le pawl an rak chimmi an holh cu kan ram cu kanmah tein uk kan duh ti kha si ko. Asinain zei kan ti lai Pu Kio Mang a chimmi si an ti. Kan ram cu kanmah tein uk kan duh asinain Kawlram in cite le babucong nan kan kuat lai ti kha si a halmi kha. Hi cucaah cu a hnu ah khan masala chan te hna khan kan pa le pawl nih ca ṭialmi zong an um Chin magazine te hna kan pu le pawl le hal an rak thiam lo tuk. Zeicahdah cite le babu conglawng cu hal a hal sii-inn hal lo university hal lo tikhin an mawhchiat hna. Asinain kan zoh ṭhan tikah kha an rak halmi kha hmaan. Zeicahtiah cun kan ram cu kanmah tein kan i uk ko si ahcun university saknak nawl, sii-inn saknak nawl, lam saknak nawl cu kanmah kut a um. Asinain kan ram a chuak lomi cu cite kha rak chuak lo. Cu lio ahcun cite hi kan ram a rak chuah lo tikah kanmah kan ram i Laitlang i ti hi a thiang tuk fawn. A thiang tuk i mah kan ti ah hin iodine khi um lo. Cucun kha lio kan pa le pawl chan Mirang chan hmanthlak pawl ka zoh law kan pu kan pa le hin zakhat a 70 hi hrompor an rak ngei. Mah hrompor an rak ngeimi kha Kawlram chuakmi cite an ei lawng a dam. A cite lawng si lo mu. Mah cun national zei kan ti le national crisis pakhat a rak si cu. Cun kan ram ah thilpuan chuak lo. Cu tikah Babu Cawng cu kuak thau. Cun atu chan ah atu chan holh in kan chim si ahcun kha lio ah kan pa le an rak halmi kha zei si kan ti si ahcun zei kan ti lai atu i Commonwealth of independent nations timi mu atu European Union te hna khi vei pawl bantuk khi si. Kanmah tein kan uk khawhmi vialte i kan herhmi vialte free trade timi mu lut la suak kung tuai khin makhen rak halmi si tin kan chim khawh. Asinain kha an chim ning khan tlam a tlin lo caah tlam a tlin lo caah kan ram ah nihin ni tiang buainak chuak. Sian pawl zong an lung oi lo, Kachin pawl zong an lung oi lo, kanmah Chin zong kan lung oi lo. Kha kan lung oi lo bebe ah khan kha Pinlung Sacho ka min kan thut ko nain Pinlung Sacho hnu khan Pinlung Sacho kan zeidah baunak si ti si Pinlung Sacho ka tui ti lawng si. Cun meeting an tuahmi kha February thla ni ruk ni an phan i kanmah Lai lei kan pa lo hoi na cu ni sarih ni an va phan. Cu meeting an ṭhut khi ni riat lawng an an thawk. Ni riat ni kuan ni hra hlei khat hlei hnih ni nga la lawng meeting an ṭhu. Ram pakhat miphun pakhat ca i thihnak nunnak simi khi ni nga la lawng an i ceih. Cu tikah Pinlung sa cho timi a rak ummi khi cu kan i fonh lai, Kawl he independent kan la ti lai timi lawng khi ṭha te a ṭial khomi si. Asinain zeitin dah kan i fonh lai, zeitin dah kan uk lai timi khi um lo. Pinlung sa cho chungah. Cu ruangah cun Maymyo Inquiry Committee timi kha an tuah ṭhan. Kha kan tlangcungmi kan pal pawl nih khan an ṭial, an duhmi khan chim. Asinain mah an chim ah khan zeidah cang ti si ahcun Mirang lawng an si ti lo, mah commission chungah khan. A hruaitu kha Mirang pakhat si, a rianṭuantu kha Kawl lawng te an si. U nu te pawl, Tin Ṭhut te pawl khan si cang. Kha nih khan tlangcungmi kan chimmi kha hechet tiah an leh an thal. Cu kanmah Chin kan pal pawl an chim hoi na kha cu ping palo pi khin a result an chuahter. Cu tikah Pinlung Sa Cho le Memu Inquiry Commission fonh mi cungah khan mah pahnih cungah 1947 constitution an tial tikah kha constitution ah khan kan duhmi pakhat hmanh tling tein chuak ti lo. Kha chuah lo ruangah Karen kha independence kan hmuh kum khat ah khan zei kan meithal an tlaih cawlmi kha si, ral an thawh cawlmi kha si. Thongkhat le zakual 40 le kum kua ne ne thong ni ni tiang an tu a saupi kan si. Cu tikah kha 47 constitution ah kan duhmi a tlin lo tikah zeidah cang rih ti si ahcun kan pale nih ah hi cu kan remh hau an ti. Kha kan remh hau timi zong kha zei ruang dah chuah ti si ahcun unu nih khan zei kan ti lai, Kawlram cu Kawlram chung i miphun vialte hi Tibet Burman lawngte kan si dih ko. Cucaah cun nikhat khat ahcun zei kan ti lai, hi ram chung a ummi vialte hi Bodah Bada Myanmar lu kan si ta ti hna lai timi kha 1945 ah atu Kaba ACT to an rak tuah lio ah khin Satha tangka zina tiin an rak ṭin i Satha tangka timi cu a voi ruknak Buddha Bada i an conference ngan bik rak si. A voi khannak hi Buddha a nun lio a rak si. Kum thong hnih ah a voi ruknak an tuahmi. Mah kha Kaba ACT to an tuah lio ah U Nu nih a rak chimmi cu Kawlram chung ummi miphun vialte cu Tibet to Burman lawngte kan si caah nikhat khat ah Buddha Bada kan siter dih hna lai, Kawl holh kan holhter dih hna lai i ni kan ti lai, Kawl miphun kan canter dih hna lai ti kha rak ti. Cu i a rak chimmi cu amah lawng si lo, U Win timi Pi Thei ne Tatanai Wunji pa nih a rak chimmi cu kannih kan i zohchunhmi cu kannih kan planning hi kum nga planning zong si lo, kum hra planning zong si lo, kannih cu kum 50, kum 100, kum 200 tiang planning kan nei ti. Cun kan i zohchunhmi cu Pintit Ṭawlhai timi French Revolution kha kan i zohchunh ti. French Revolution lio ah khin French ram chungah khin miphun phun riat an rak um. Holh hi holh 12 hrawng rak um. Asinain kha vialte kha by force in holh pakhat, biaknak pakhat, siangpahrang pakhat, miphun phun khat hin hechet tiah kum 200 chung an kal tikah nihin ni ah France timi ah holh pakhat lawng a um. Biaknak le lam tu cu kha lio cun Catholic rak si. Siangpahrang bel cu aa thleng. Sihmanhsehlaw kha lio an rak ruahchannak kha holh vialte, holh dang vialte an hrawh dih, miphun dang vialte an hrawh dih. Holh khat le miphun phun khat a sermi hi ah an chuahter khawh. Khakha kan i zohchun ti u nu nih. Cuti khakha a tuah tuah i 1954 ah mah satha tangka zina kha ṭin mah hnu cun 61 ah khan Boda Bada khan an bada a tuah. Cu tikah kha kan lungawi lo, kan lungawi lo tikah kha commission pawl khual an tlawnnak ah khan Laitlang an phak tikah Falam ah Pu Za Hre Lian nih a hruai hna i sandan rak piah. Myitkyina an phak tikah Kachin nih kan duh lo an ti sandan rak piah. He te an duh lo nak khan rak langhter. A hnu ahcun parliament ah bia an chim ko nain an duhmi kha a tling kho hlei lo. A tlin khawh hlei lo caah Kachin pawl khi nihin ni ah KIO timi khi kha Boda Bada ram biaknak an duh lo ruangah an rak dirhmi si. Kachin Independence Organization hriam an rak tlai nihin ni tiang an tuk. Kan pu Hrang Nawl kha kanmah Chin lakah Hrang Nawl kha meithal ar ka tlaih ka te hi meithal tlaih ar ka timh lio hin Boda Bada an an tuahmi kha a rak duh lo ruang a si. Asinain annih kannih Chin miphun ca le Laimi ca cun meithal kawl har bawmhnak kawl har mi kha a zultu kha kawl har tikah a rak a thawk khawhmi kha 1964 lawng a thawk khawh. 1964 a thawk sinain 69 khan an tlaih dih hna. An tlaihnak hna zong cu kha lio ah khan khuathlang lei in Mizoram lei in Laldeng nih khan tapung tho ve khuachak lei in Hrang Nawl si. Cu tikah Ne Win le Indira Gandhi an fonh nih CC hi an tuah tikah cun kan pale vialte kha silawng an tlaih dih hna. Hrang Nawl te, Kana Son Khapau te, Kana Son Cin Lian te pawl kha an tlaih dih hna i silawng an tlaih hna man le thong an kuat dih hna. Mah khan ka chim duhmi cu kha ti i ram ram khat ah biaknak pakhat lawng si lai Buddha Bada nan cang dih lai timi khan rak duh lo ruang si timi kha kun langhter duhmi si. Cun Ne Win chan phan Ne Win nih khan 1966 ah khan cacawnmi kha sianginn ah tiang khan zei kan ti lai Mirang ca lawng cawn si university high school in Mirang ca lawng te cawn si. Cu tikah kanmah Chin te hna Karen te hna Kachin te hna caah cun Mirang holh in kan cawn tikah kan rak thiam deuh. Cu tikah kha lio i hmanthlak ka zoh u law university siang siang sianginn kaimi Chin Lai lei pawl kha zoh hna u law minung pahra pahlei ruk hrawng hrawng an rak si. Cu pahra pahlei ruk hrawng cun pahra hrawng cu engineer le doctor lawng te an si. Zei ruangah Mirang holh in cawn si tikah mah kha Kawl he khan kan i zuam kho. Cu tikah Ne Win nih kha kha duh lo. A duh lo tikah Mirang holh cawnnak vialte kha kap khat in a hrawh dih i Kawl holh a thlen pakhat. Pahnihnak ah tlangcungmi vialte zei kan ti ral an thawhmi hi zei kan ti information mu thawngpang he an holh kan cawnter hna cun foi tuk in na thanh lai i hi kan tei hna lai lo ti caah kha tikah Ne Win nih khan tlangcungmi holh cawn vialte kha khan a rak phih dih. Kannih kan ram ahcun kan pa le pawl pangia uk huat er te hna pawl an rak i zuam tuk caah cun kap khat lei hika hin HBA nih Deirel Press kan rak ngei ruangah he cu Laica kha kanmah chan tiang kha tha tein cawn rak si. Mah khakha Kawlram cozah policy si loin kan pale nih anmah an nawl ngeihnak chungin kan ca kha ṭhanchonak an rak kan tuahpiakmi si. Mah cucu pakhat ah biaknak, pahnih ah holh, pathumnak ah miphun. Miphun timi zong khan Sawmong chan ah kan Kawlram min kha The Union of Burma in aa thawk i The Union of Myanmar a thlen. Khakha thlenmi kha ngaite ti si ahcun nikhat khat ah Kawl holh nih Kawl nih phungthluk an na ngeihmi um. Pakan chan in nan na ngeih ciami si. Boda Bata Myanmar Lumio. Boda Bata na si ahcun Myanmar na si lai. Myanmar na si ahcun Boda Bata na si lai ti khi si ko. Cucu kanmah kan i theih lo karlak kan ram kan thlen. Myanmar ti an thlen. Chim duhmi cu an policy vialte kha pakhat hnu pakhat kan zoh si ahcun pakhatnak ah biaknak, pahnihnak ah holh, pathumnak ah miphun tiang kha hetchet tiah kan chung in an kan ei. Mah cucu atu zing ah ka chimmi kan hmuh lomi kan mit nih hmuh loin cozah policy in a rami ral ka timi kha si. Khakha kan duh lo tikah phundang in zeihmanh tuahnak nawl kan nei lo. Zeihmanh tuahnak nawl kan ngeih lo caah tlangcung mi vialte ral kan tho dih. Sinain kan theihmi cu hi ral kan thawhmi hin ral in Kawl hi kan tei hna lai i kan duhmi kan hmuh lai ti a timi pakhat hmanh kan um lo. Hetchet i an kan namnehmi, an kan tei tukmi belte hi a zeiti maw tal kan kham kho hnga maw tinak a si. Phundang in kan chim cu Mirang holh self defense kanmah tein defense kan i tuahnak ca i kan i tlaihmi lawnglawng si. Cucaah cun tlangcungmi nih hramthawk tein kan chimmi cu hi rambuainak hi ral ruangah si lo, politics ruangah a si. Cucaah cun a chawnh in kan i chawn lai i cabuai cungah hi bia kan daihter lai. Ralram ah kan daihter kho lai lo, meithal in kan daihter kho lai lo, chawnhnak lawng kan daihter kho lai timi hi he te kan au zungzal. Kha kan au zungzal mi kha kan au zungzal kha kan au zungzal mi kha 1988 democracy buainak a chuah hnu kan fak chinchin in kan au. Kha tikah khan cun vei zong kha kanmah ca lam kha hung ong ve. Kanmah tein kan i siam i ralzam in ramdang kan lam ramleng kan chuak. Kha ramleng a chuakmi nih khan kan va kal i New York kan phan, Geneva kan phan, UN ah bia kan va chim. Cu tikah 1994 1994 ah UNO nih khan biachahnak rak ngeih. Cu biachahnak a ngeihmi cu Kawlram daihnak caah hin phu thum in i tong hna sawlaw, bia i ruah hna sawlaw, cuticun tripartite dialogue timi tuah hna seh a rak ti. Tripartite timi cu kha lio i Kawlram a rak uk cuahmahmi ralkap cozah le 1990 election a teimi NLD le tlangcungmi kha chawn hna seh ti si. Asinain khakha Khin Nguyen le Saw Maung te pawl nih khan an duh lo. A chawnh in kan i chawnh si ahcun nih kan ti lai Kawl cozah kha ralkap cozah kha kan sung lai ti an theih. Zeiruangah kanmah kha biatak le biadik ah dirmi kan si pakhatnak. Pahnihnak ah vawleicung pi nih an kan ṭanpi. Pathumnak ah kan kan ram chungin miphun vialte nih kan duh dih. Cu tikah mipi thazaang vawleicung bawmhnak he si ahcun kan i chawnh ahcun kan tei lai lo ti khan theih tikah khakha an duh hrimhrim lo. King Ngun le Sawmawng Tan Sui chan tiang khan. Asinain vanṭhat ah Tamara Teng Sing a kai tikah kan i chawn lai timi kha bia kha chuahpi. Kha bia chuahpi ruangah 1900 le kum 2021 sorry 1900 si lo kum 2021 August thla ni 18 ah khan ca chuah. Kha ca chuahmi ah khan daihnak ca kan i chawn lai. Cun tlangcungmi vialte nih nanmah le zei kan ti lai nan state government mu CNF nan si si ahcun Chin state government he KIO nan si ahcun Kachin state government he nanmah i state government state cozah he khan mu i chawn u ti kha an rak kan ti. Sinain kapkhat lei in he timtuahnak kan ngei kapkhat lei kan pakhat lei kan i timtuah a rawk pakhat lei kan i timtuah a harnak lawng te kha si. A hnu ah kum 2013 ah khan Laiza KIO pawl nih an tuahmi Laiza khua conference nganpi kan rak tuah i ah lungtling tein kan chawnh hna lai. Maca cun hi chawnhnak ding ah NCCT timi Nationwide Ceasefire Coordination Team timi hi kan tuah lai i kha coordination team nih khan cozah kha chawn hna seh an ti. Kha lio kan phu 16 kan si caah minung 16 in kha committee kan tuah. Kha committee NCCT kha nih khan a cozah lei an tuahmi committee cu UPWC an ti Union Peace Working Committee. Duty Tamada Simon Kham nih hruai hna sinain kanmah kan chawn taktak tu chief negotiator timi cu U Aung Min si. Khan kan i chawn. Zapi he hnatlaknak in voi sarih lungtling tein official tein kan i chawn. Asinain informal timi hi tihin vun ton ta duak a karlak ah vun ton vun ceih ta duak timi hi voi 20 reng voi 20 voi hnih meeting kan thu. Mah hnu cun October thla ni 15 khan minthutnak kan ngeih. Kha NCA timi chungah khan a tlangpi in tlangpi pasarih a um. Kha chungah khan a pakhatnak ah cun zei bantuk inn dah zei bantuk lam in zei bantuk phunglam in dah kan ram hi kan uk ṭhan lai kan ram hi kan ser ṭhan lai timi principle basic principle timi khi kan kan ṭial. Kha ai khan tlangcungmi nih kan duhmi cu zei kan ti lai pathum a biapi in kan halmi cu pakhatnak ah kan kan hmailei Kawlram hi welcome kan hmailei Kawlram hi Kawlram hi a thar in kan ser ṭhan tikah democracy um lai. Cun tlangcungmi vialte hi zei kan ti lai aa ruang tein covo kan tin lai. Tantuyi Kawl holh le equality cu pathumnak ah self determination timi kanmah kan kong kan ka hi kanmah tein khua kan khan khawh lai lai kan i rel khawh lai kan i uk khawh lai timi self determination hi hi pathum hi biapi bik in kan hal. Cun pakhat kan hal chapmi cu kha kan tlangpi in a point kha pahra um cu chung a biapi bikmi cu mah cucu le a dang pakhat kan halmi cu hmailei ah kan Kawlram ah hin biaknak le politic hi cawh ti hlah seh cawh um ti hlah seh secular state timi batayi le naingai hi cawh um ti hlah seh timi kha kan hal i mah zong kha kan hmuh. Hi batayi le naingai hi cawh um ti hlah seh kan ti tikah zeidah kan chim duh kan ti si ahcun democracy ram batayi le naingai hi aa cawh lomi biaknak le politics aa cawh lomi secular state timi ahcun a cozah nih a cozah nawlngeihnak kha pakhat hmanh biaknak cungah hmang lai lo ti kha si ko. Cozah nawlngeihnak pakhat hmanh cun cozah nih a ngeihmi phaisa le thilri le zeihmanh kha biaknak ah hmang lai lo ti kha si. Cucu America zong an hman, vawleicung democracy ram vialte an hman, India zong an hman. Cucaah cun kha bantuk secular state kha kan duh taktak, kan kal taktak si ahcun atu ah hin tuante ka chimmi U Nu Chan nin Buddha bada kha ram biaknak an rak tuah lio in kha ram biaknak an tuah le cangka in zei kan ti lai tlamtlinter ding an tuahmi upadi vialte kan nan hrawh dih lai tinak kha si ko. Nihin ni tiang pakhat men hrawk lo. I a donghnak tiang kan chim si ahcun secular state si ahcun secular state biaknak le politics cawh lomi ram ahcun tatana i unci ṭhana timi khi um phung si lo. Tatana i unci ṭhana umnak cu state religion timi biaknak pakhat pakhat kha ram biaknak a tuahmi lawng a ummi si. Kha bantuk te hna kha duhsa tete thlek thlak ding kan tim. Zeicahtiah kanmah Khrihfami kan caah kan Baibal ca chung zong a fiang tein kan hmuhmi cu Sisa lucuangmi cu Sisa pe ko, Khrih lucuangmi cu Khrih pe ko ti si. Khakhat biaknak le politics hitin aa ṭhennak kan Bible cang si. Cu tikah kha bantukin biaknak le an cawh chung paohpaoh hi cu atu ah fiang tein chim ko usalaw kan Hakha khua chung zong ah an rak dirhmi phara pawl zong siseh phungki sianginn zong siseh zeizong vialte hi zei kan ti lai zumtu pawl nih an pekmi phaisa cu a si ko hmanh ah zei he dah cawh in an rak hman ti si ahcun ram cozah uknak cozah nawlngeihnak cozah upadi he cawh in an rak hman tazana yi ci thana an rak khakha miphun tampi umnak biaknak tampi umnak ah khakha a si kho lo khakha um paohpaoh ah khan cun kan hmailei ca kan biaknak him lo kan miphun dirnak him lo timi kha kan hmuh ve mah ruang cu ma cu kan hal cun a dang mah kha NCA kan timi National Ceasefire Agreement ahcun chapter pasarih um me a dal dal sarih um me dal khatnak cu ma cu si i kan i kap rih lai lo kan dai lai timi hi chapter 3 le 4 dal thumnak le dal linak lawng si a dal nganak hi zeitin dah bia kan i chawnh lai zeitin dah hmailei ah kan ram le khua kan khan lai timi tu hi si deuh cun dal ruknak ah hin zei kong dah kan chim ti si ahcun atu tlangcungmi hriamtlaimi vialte hi zei kan ti lai Unlawful Association Act timi an ngei cozah nih. Unlawful Association matria atin kawl holh in mu matria atin ti khan an kan ti kha matria atin an kan ti chung popo ko cu matria atin le set tu mu upadi timi kha um rih fawn. Cu tikah khakhan nih khan zeihmanh cawlcang kho lo na kan tuah. Mah kha zei kan ti lai min kan thut dih hnu cun kha upadi khan zin nan kan zu ti lai lo timi kha kan hal chih hna. Cun pariatnak pasarihnak cu hmailei zeitin dah kan ṭuan lai timi general provision kan ti a thui thui piathan chet ti khin kan ti. Cucaah cun mah min te khan min kan thut i mah min kan thutmi chungah khan pakhat aa tel rihmi cu hi Nationwide Ceasefire Agreement ning min kan thut dih le cangka in ni 60 chungah framework for political dialogue kan ti i naingai mu saya mu bawng zeitindah political dialogue kan tuah lai zeitindah kan i chawnh lai zei kong dah kan chim lai aho dah kai lai khuazei dah kan tuah lai zei caan chung dah kan tuah lai timi kha kan tial lai ti si mah cu ni 60 chungah kan tuah lai ti si caah October thla ni 15 khan min kan thut i cucu December thla ni 14 ah khan ni 60 cu tling i kan tial bantuk tein December thla ni 14 chungah khan President Thein Sein nih mah ngai sui mu sai mu bong kha official tein a kan chuahpiak kan dih manh. Cucaah cun ni sawm mah NCA chung kan tial dingmi cu ni 90 chungah political dialogue kan tuah lai kan ti caah cucu January thla ni 12 ni ah kan tuah ding in kan hna lai. Cu ahcun kan i timhtuah cuahmah lio si timi te kha ne kan ti lai. A rannak in a tlangthluan in vun chim ta ka duh i mah cungah khan cun a dang pawl kha cu zei kan ti lai tadinca le TV hna nan rak hmuh ko lai mah cungah khan theihtlei nan duhmi le nan lung fian lomi tete um si ahcun biahalnak le biaruahnak cu kan si selaw cucu ka biahram thawk ah cu vial cu vun chim ta ning law timi kha ka duhmi si. Cu vial cun si rih lai ka lawm.